Evet bayan beyler 1 Ekim'deyiz. 1 Ekim 2017 ve yağmurlu bir pazar sabahında sizlerle beraberiz. Yağmur olduğu için tabii ki anonsumuzu hareket etmeden yapıyoruz. Güvenli sürüş teknikleri dersimize hoş geldiniz diyoruz bu arada tabii ki. Pekala 1983 yılındayız. Supertramp bizlerle birlikte. Dağılmadan önceki halleriyle dinleyeceğiz bu grubu. Bu şarkının bulunduğu albümden sonra ne yazık ki grup içinde bölünmeler oldu ve bir daha eski Supertramp'i göremedik. Supertramp It's Raining Again 1983 yılından geliyor. Hemen arkasından ise biz yine burada olacak mıyız? Tabii ki.